Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги тэтим чааһа уочараттаах таһаарыытын көрө истэ олороҕут. Биһи телефоннарбыт 32 00 66 уонна 32 11 66. Итиннэрийэн кэпсэтиигэ кыттыаххытын сөп. Оттон кэпсэтиибит ис хоһоонотум эһи бары бэкки билээт бэҕэһээ ийэ тыл күнэ буолбута. Ону сибээстэн үрдэ улахан тэрээһиннэр ыытыллыбыттара, үрдүк таһымҥа элбэх тыл этиллибитэ, санаа тастыһыыта ыытыллыбыта. Дьэ, онон сибээстээн бүгүн биһи таарыппыт. Онно биһиэхэ кимнээх кэлэн олороллорун билиһиннэрэр буоллахха, Айыы кыһата национальнай гимназияны эһи бары истэ-көрө сылдьар буолуохтааххыт кини үлэтин-хамнаһын. Дьэ, бу оскуола саха тылыгар учууталларын ыҥырдым. Рустам Николаевич Каженкин уонна Светлана Афанасьевна Липатова. Светлана Афанасьевна аны тут маны таһынан өссө идэни үрдэтэр үнүстүүт үлэһиттэ буолар аҕа учуутала диэн сахалыы эттэххэ онон дьэ кини итиннэ бэйэтин санаата этэрэ элбэх буолуо. Дьэ Рустам Николаевич Светлана Афанасьевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ кырдьыктааны бэҕэһээ үрдүк таһымҥа оттон ийэ тылын бэлиэтээн элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Онон манан диэххэ сөп элбэх буллаа дии биир эрэ диэн булбатах. Оннооҕор бу тыа иһигэр улуустарга эмиэ ыытыллыбыт буолуохтаах итинник тэрээһиннэр. Онон саха тылын өйөөччүлэр, сөбүлээччилэр уонна кини инники дьылҕатыгар ыалдьар дьон бары түмсэн дьэ хайдах буолабыт, тугу гынабыт диэн санаа атастастылар. Дьэ бастакы ыйытыы миэнэ ити буолуо. Ийэ тылбыт бүгүҥҥү туруга хайдаҕай диэн уонна хайдах буолуой? Эһи көрүүгүтэ хайдаҕай? Баалыста. Ким хаҕалыыр Светлана Афанасьевна? Отон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги болҕомтону ууран турабыт хастаһыл буолла. Хатылбытыгар бу кэнники кэмҥэ таһайдыы наһаа күүскэ киирдэ. Ол иһин биһиги бу төрөөбүт тылбытыгар болҕомто уурбуппут эмиэ хастаһыл буолла. Оҕолорбут били интернет куйаар ситимэ хайдан нууччалыы тылы туттуулара наһаа элбээтэ диэн төрөппүттэр да өттүлэриттэн, оннуттан бу оскуола баар учууталлар да өттүлэриттэн долгуйуу күүстээх баар, долгуйуу баар. Онуттан ол онно болҕомто уураммыт бириэмэтигэр биһиги сөптөөх үлэлэри ыытарбыт наада. Оннуттан төрөөбүт тылга урут-уруккаттан дьигинэ болҕомто ууруллар. Онуттан сайыннаран, тустаах кыһалҕа ханна баарыгар болҕомто ууран түргэнник үлэни ыытар наада этэ. Тоҕо диэтэххэ сайдыы тэтимэ наһаа күүскэ барар. Түргэнник Биир барар. өттүнэн сайдыы үчүгэй аҕалар. Үчүгэйи Иккис аҕалар. өттүнэн дьэ биһиэхэ эрэ булуо да туох баар омук Туох баар тылыгар омукка. кыра омук тылыгар оннооҕор нуучча тылыгар охсуута күүстээх дии. Ол да ити дойду президенин дьиҥэ болҕомто уурар дии. Төрүт тыллары биһи сайыннарыахтаахпыт, итини быраҕан биһиэхтаахпыт диэн. Ити оннооҕор ити нуучча тылын этэр кини дьигиннэ. Ол курдук итиннэ бу Россия баар омуктар тыллара барыта сайдыахтаах тэҥҥэ тутан сайыннарыы туһунан эмиэ этэр. Ити мээнэҕэ булбатаҕа. Оннук. Киирии тыл. Билиҥҥи сайдыы тыла, сайдыы тыла буолла дии. Английскай буолла, атын да омук тыллара буоллар ити улахан охсууну аҕалаллар биллэн. Ол иһигэр биһи тылбытыгар эмиэ охсуу оҕото буолла дии. Онто да суох охсуу буолбута. Тоҕо сыллар таһаҕалаан мин билэр-билэн Чол иннинэ тыа иһигэр хопкуос холкуос баар даҕаны диэн этиэххэ наада дии. Биһиги үксүбүт тыа иһигэр олорор этэ, туттар тылбыт барыта сахалыы буолар этэ. Онтон кэлэн баран куоракка көһөн дуу, хайдах дуу, сайдыына кэрэтиһэн дуу, тылбытын-өспүтүн умнан эрэбит быһыылаах дии. Холобур иһэ оскуолатыгар дьэ бу куорат оскуолата буолла, куорат ортотугар турар оскуола. Оҕолор хайдахтарый? Дуу сахалыы тыллаах эрэ оҕо кэлэн үөрэниэхтээх диэн дуу өйдөөх-санаалаах. Айыы кыһата оскуола биллэрин курдук 2005 сыллаахтан үлэлиир. Манна төрөппүттэр, учуонай уонна бу үөрэх эйгэтигэр үлэлиир общественность уонна билигин үлэлии сылдьар кыра учууталларбыт туруорсууларынан үөскээбит оскуола. Маҥнай дьиэтэ-уота суох, араас сирдэргэ сылдьан баран ити оҕо дыбарыһыгар 14 сыл олорбуттара. Билигин буоллаҕына ол дьэ бастакы тэриллибит сылыгар 71 оҕолоох оскуола 1800 кэриҥэ үөрэнээччилээх. Улахан эбит дии. Инньэ гынан бу бастакыттан 11-ка диэри үөрэтэр хаха оскуолаларыттан хаамай улаханнара буолла. Хаха иһирин үрдүнэн. Иккиһинэн буоллаҕына бу биһиги турурсууларбытын өйөөн билиҥҥи биһиги Ил Дархаммыт өссө мээр эрдэҕинэ Айсен Сергеевич сир биэрэн биһи туохпутун дьиэбитин-уоппутун ити туох баар проектнай докумуоннары бүтүннүүтүн өйөөн туспа дьиэлэнэн уоттанан билигин дьиҥэр ньир бааччы олоробут. Ол гынан баран ол биир дьиэбит уоппут кыараҕастыйбыта көстөр. Оҕол баҕар эбит. Инньэ гынан ити ахсаанын тоҕо тэбини тойтаха оҕо ахсаана наһаа элбэх буоллаҕына ити тылын эйгэтин культуратын уонна үгэспитин кытта ити тыл алтыһыытын тэҥҥэ тута сылдьар уустугуран барар эбит ыарахан буолар эбит холобура биһи оҕо дыбарыһыттан ити хаҥа дьиэбитигэр көһөрбүтүгэр 700 оҕолоох көспүппүт олох атын эйгэлээх оҕолор көстөхтөрө дии ол оҕолор эппиккэ дылы тобохторо бу билигин кэлэннэр ити дьэ түмүктэнэн дьэ бүтэн эрэллэр онтон ити 19 сыллаахтан биһи оскуолабытыгар үөрэнэ киирбит оҕолор арый да атыттар. Саҥа көлүөнэ дьиэккэ оннук курдук дии. Оннук курдук. Тылга тылга сыһыан эмиэ араас холобура ортоку сүһүөххэ кэлбит оҕо тылга бэйэтэ тардыһан баҕаран туран кэлбит оҕо үрдээх элбэх бааллар. Иккис өттүттэн буоллаҕына оҕотун нууччалыы да барбыт оҕону бастакыттан хахалыы даҕаны үөрэнэн иитиллэн барбыт оҕону хахатытыан онно ол эйгэтин хаалларыан баҕарбыт төрөппүттэр эмиэ бааллар. Иннигэр элбэхтэр дуо? Хим бааллар, ол гынан баран ити эн эппитин курдук ол эйгэбит бу туохпут атастан киирэр араас сүүрээннэрбит тыллара атын буолан суута ол ол ону кытта мөккүһэр, ол ону кытта күөн көрсөр хорох ардыгар үрдээх уустук буолар. Мин манныгы ыйытаарынабын. Сеп холобур итиби урукку сылларга ити Саха национальнай гимназията тэриллибитэ дии. 92 сыллаах. Да, тэриллибитэ. Оннуттан дьон-сэргэ оҕото биэрэ сатыыр этэ, биллэн турар, миэстэ суох буолааччы. Ол гынан баран хоро-хоро оскуолаҕа киирэн өҥөс гыннахха оҕолор сүүрэкэлии сылдьан бэйэ-бэйэлэрин икки ардынан нууччалыы кэпсэтэллэр этэ биир. Эһи оннук баар да суохту? Биһиэхэ оннук баар, онтон ханна даҕаны куоппаккын. Кылаастан таҕыстылар эрэ нууччалаабыталлар. Аха, онно элбэхтэн тутулуктаах. Хахалгы да кэпсэтэр оҕо аҕыйаҕа суох. Биһиги оскуолабыт иһигэр ону истиэн баҕарбыт киһи ол оннук кэпсэтиини истэр. Онтон ол нууччалыы баран хаалбыт оҕо бу хин уонча буолан иҥин сылдьар буоллахтара дии оҕолор биир бөлөхтөһөннөр. Ол бөлөх иһигэр ол хаамай дьэ тыын тутаах киһилэрэ нууччалыы хаҥарар буоллаҕына бу оҕолор бэйэлэрин иккардыгар нууччалыы алтыһыахтарын сөп. Ол гынан баран бу хахалыы билбэттэр диэн эмиэ этэр кыах суох. Эһии оскуолаатыгар холобур ити тылы отон сахалыы биһи саҥардаатыыбыт үөрэтаатыыбыт ол эрэ булбатах буолуо сахалыы тыын диэн мээнэ этиллибэт ол аата бу кинилэр үөрэнэ сирдэрэ тыына сахалыы булуохтаах оннук баар дуо ону хайдах киһи көрүөн сөбүй ити ыйытыыны истэн биһиэхэ бастаан истэбит алло Алло, үтүө күнүнэ. Үтүө күнүнэ. Дьэ, Баркопай. Сөптөөх үчүгэй биэрии буола турар. Бу айыы кыһата оскуола сүҥкэннээх үлэни ыытар. Ону биһиги бу тыа дьононноор билинэбит. Итээн сөпкө эттинэ, соккуос баарыгар диэ. Дьэрэ, эппиэттээн эрэ бу аныгы учууталлар. Биһи Россия иһигэр уотуор олоробут ки. Ол бар Василий баайа уу буот, айылҕабыт тугулата Россия биллэр. Дьэ Прокопай, урукку кэмҥэ онно биир автобуска айаннаан истэхпинэ нууччалар көрөннөр иһи туох буоллубут тохтоон диир этилэр. Аҕабы кэпсэтэрбитин. Дьэ оннук былаас кэлээри турар. Оҕолорбутун буолан да бу учууталлары иһи туох буоллугут саҥарыман диэхтэрэ. Инник туох диэн эппиэттиити биирэ. Аны иккиһинэн буоллаҕына дьабайыы оскуолатыгар төһө оҕо үөрэнэрий уонна эр киһи оруола хайдаҕый? Махтал. Уус Алдантан Санда Мандьаагына биэрдим. Сеп бу ити итини өйдөөн ити бу кисе киһи миэстэмийэк. Истэбит алло. Алло. Да. Үтүө күнү. Мин санаабар тыл ийэттэн тутулуктаах. Оҕо ийэтин иһигэр сылдьан төрүү илигинэ ийэтэ куруук оҕотун кытта хахалыы кэпсэтэ сылдьыахтаах. Бу оҕо төрүү илигиттэн хахалыы билиэхтээх. Да. Наанала. Уонна оҕотун кытта куруук хахалыы кэпсэтэн, хоҕолуу алҕаан, хайаан колыбельнай бар дии. Оннугу ыллаан, хахалыы ыллаан, хахалыы остуоруйа кэпсээн. Оннуган хакатытар була. Дьиэ кэргэн тутулуктаа дьэ барыта. Дьэ. Оскуолаҕа туох аанньаҕайыахтара. Дьээрэ итиннэ хоруйдаам миэхэ кылгас кылгастык сэ. Госполитика туһунан этэр буоллаха хим биир икки өрүттээх буоллаҕа дии. Кини ити биир өттүн этте, ити быраап собственность өттүн этте, бас билии өттүн, онтон биир өттүттэн буоллаҕына бу биһиги судаарыстыбабыт өйөөн холобура бу республика тыл хайдыытыгар иккис сылын сүүстүү мөлүйүөнү көрөр харчыны. Ол эмиэ атын республикалар көрдөхө олох инники сылдьар туох буолар өйөбүл буолар элбэх буолар биир өттүттэн буоллаҕына бу биһиги дойдубут баһылыга эмиэ бу төрөөбүт тылларга манна үчүгэй туохтары условиялар оҥортооҥ диэн эмиэ хорудах биэрдэ кини ити үчүгэйи баҕаран этэр диэн этии ханаада Онтон дьэ ол иһэ хайдах буоларый, ол биһиэхэ туох буолан эргиллэн кэлиэҕэй диэни вот бу биһиги салалтабыт, биһиги ити үөрэх өттүн халайар дьоммут уонна бу биһиги бэйэбит үлэлии сылдьан дьоннор туох тиирбититтэн төрөппүт туох маны барытын бэйэтин оҕотун нөҥүө ылыахтаах киһи туох тиириттэн эмиэ улахан тутулуктаах. Хөпкө кэмигэр манна орооһон ханаалары тиэрдиэххэ наада. Оннук. Ити түмсүү наада буолла. Санаалары тиэххэ. Уонна эһиги үөрэтээччи дьоннор бэйэҕит санаатын эмиэ тиэххитин наада буолла итини түмэн. Айыы кыһатыгар ити сахалыы тылы тутта үөрэнии, сахалыы тыыны иҥэрии ийэттэн дьиэ кэргэнтэн тутулуктаан диэтилэр. Кычы оннук. Оннук буолла. Көрөөччүбүт эмиэ иннэ диэтэ дии. Улахан оруолу дьиэ кэргэн биэрэр диэтэ сахалыы оҕо ыраастык сахалыы хаҥарарыгар сахалыы тыыны иҥэрэргэ иҥэрэргэ ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ улахан болҕомто ууруохха наада диэн билигин ыччаттарбыт ото дьиэ кэргэн буолаллар дии аныгы ыччаттар эмиэ биһи оскуолабытыттан таххыбыт оҕолор ол иһин биһиги хас биирдии учуутал бу инникитин ыал буолар оҕолорбут буоллаҕа дии ол иһин онно эмиэ бириэмэтигэр сөптөөх иитии үлэтэ эмиэ барыан наада диэн оҕолорбутун биһи кыратахтартан үөрэтэн таһаарар буоллахпыт дии киһи буоларга ыал буоларга ийэ аҕа буоларга иитэн таһаарабыт онтон эмиэ сөптөөх Көрөр эти баарын ыйтан испитим дии туох диэн эһи оскуола тыына хайдахай диэн итиннэ иннэ туох диэтигити хайдах туох тыыннааҕый сахалыы тыыннаах дуу, аныгылыы тыыннаах дуу диэн этиэххэ дуу. То биһиги бэйэбитин туох курдук хатанабыт. Дьокуускай үрдүнэн биэһинтэн тақа оскуола бар. Олортон бу аҕыйах оскуола, үс-биэс оскуола олох ити хахалыы тыын өттүгэр күүскэ үлэлэһэр. Ол аата эн уруоктарыҥ дьарыктарын таһынан уопсай тэрээһиннэргин бу аҕыйах кылааһы хабар тэрээһиннэргин ханнык эрэ көрсүһүүлэриҥ иннэри хахалыы тылынан ыытар. Иккиһинэн буоллаҕына бу хаха үгэһигэр, хаха культуратыгар сыһыаннаах эмиэ үлэни ыытар. Ону тэҥи үсүһүнэн буоллаҕына төрөппүттэрин кытта күүстээх үлэлиир. Төрөппүттэри олох быстыбат ситимнээхтик үлэлии олордохпут. Саха былыргы үгэстэригэр олоҕуран холобура куйуур ыытыллар дии, муҥха ыытыллар, Төрөөбүт тыл күнүн биһиги нэдиэлэнэн ылабыт. Онно наһаа улахан болҕомто уурабыт. Онно эбээлэр түмсүүлэрэ эмиэ биһиэхэ сүрдээх күүстээхтик күүскэ үлэлиир. Аҕалар түмсүүлэрэ. Аҕалар түмсүүлэрэ байанай ыйын бэйэлэрэ эмиэ дьаһанан, бэйэлэрэ оҕолорго анаан араас араас дьарыктары ыыталлар. Оскуолаҕа киирдэ киирээт кытта туох ойуу баарый? Мин холобур ити сахалыы тыын диэн оннук өйдүүбүн киһи оттон былыр-былыргыттан хараҕар бараҕаллар саха хайдара алааһын саныыр бу киин улуустарга алааһын саныыр түптэ буруотун саныыр ахтар Отто оскуола киирдик киирэн туох быраалларый? Ааммытыгар биһиги киирэр ааҥҥа соргу дугуй диэн хахалы сурук ойуу бичик бар да ойуу бичик бөҕөтө бар онтон киирэн сытахпытына ааллук ааллук мас көрсөр биһигини оннуттан айыы кыһатын бэлиэ тыллара бэлиэ тыллара көрсөллөр махтал таптал эрэл диэн дьэ итилэр киһиэхэ хайы була оҕоҕо хайы булахтар кини бастаан киирэ түһээт хараҕар хатанар онон кини үөскээн тахсар улаатан тахсар буолла итинник Аны туран ити ыйтан аһарбыттары хас оҕо үөрэн тыһынча биэс балтараа тыһынча аҕыс сүүс оҕо тыһынча аҕыс сүүс оҕо диэн. Ол элбэҕэ эбит. Киирэн баҕалаах баар диэн. Ол аата бу хас оскуола баар диэтин бионча оскуола да. Дьокуускайга биир тахса оскуола бар, онтон холобура бу биһиги Саха гимназия, Дьокуускай куораттааҕы национальнай гимназия олох хахалы үөрэтэ олоробут. Онтон атын холобура ити иккис, уон төрдүс, сүрбэ алтыс син курдук оскуолалар улахан аҥаардар хахалы буолан олороллор. Класстар диэн. Класстар буолла сахалыы үөрэтэбит диэн. Ити сахалыы үөрэтэбит диэн тылы туохтаан ыйытабын ити. Итиннэ болҕомто ууран эһэ. Дьэ эһиги хас кылааска үөрэтэн сахалыы үөрэтэбит диэн этэҕит. Оскуола бүтэриэт үөрэтэҕит да бүтэр хайдах? Хаха тылын оттон алын класска эмиэ хаха тыла бар. Бастакы класстан төрдүс класска диэри үөрэтэллэр, онтон орто сүһүөххэ таххаллар. Бэһистэн тохсус класска Час бэриллэр онно. Саха тылын ону тэҥэ литература рога эмиэ үөрэтиллэр. Литература рога, ааҕыы рога диэн дии кыра класстарга. Дьоруттоннук быһалаата дии. Онтон де бэһистэн он бирискэ диэри. Биһиэхэ Час час быһыытынан биэрэҕит оннук диэн. Оннук үөрэтэ олороҕут диэн. Дьэ туох буола оннук былыр былыргыттан оннук эбит уларыйбатах гынан бараттан биллэн турар охсуута үрдэ элбэх буолуоттан бу час кыччааһынын туһунан этэллэр холобур ол охсор дуу айыы кыһата национальнай гимназияҕа час кыра дуу сөп дуу элбэх дуу часпыт биһиэнэ биир кэм иһин биир кэмиттэн кэмигэр хамсыыр. Холобура, 2005 сыллаахха БУП диэн улахан базисный учебный план диэн нууччалыыта ылыналлар. Ол түмүгэр час биирдэ үллэс гына элбии түһэр, учебниктар оҥоһуллаллар. Холобура, бэһис уонна тохсус кылааска биэстии час үөрэтэллэр. Үс час саха тыла, икки час литература. Ол билигин ити уларыйыылар түмүктэринэн бу хаҥа ФГОС киириитинэн иккилии час буолла. Ол аата бу Биэс чаастан икки чааска дылы түстэ диэри. Түөрт чааска диэри. Түөрт чааска Түөрт чааска диэри. Ол буоллаҕына ити БУП иннинээҕи биһи таһыммытыгар ол аата тиийдибит. 2005 сыл иннинээҕи таһымҥа төттөрү тиийдибит. Ол гынан баран бу биһиги толору ФГОСка уопсана варианнар диэн өйдөбүллэр бааллар. Үөрэх былаанын хастаҕына алта варианнаах, ол онтон биирин талан үөрэтиэхтээххин. Хаха школата бу алтыс вариаҥҥа олоруохтаах диэн. Оччоҕуна бу биһи курдук хаха тылыгар икки час, хаха литературатыгар икки час диэн түөттүү час бэһистэн тохсус кылааска диэри боҕо үөрэтэр. Оннук үөрэнэр быраап бэриллэр. Ол сүрүн халбаҥнаабат уонна уларыйыы уохтаах чааска киирэ сылдьар. Эбэһэтиннэ. Булгуччулаахха киирэ сылдьар. Онтон бэһис вариаҥҥа ити үрдээх элбэх оскуола кэнники көһөр. Ол биллэн турар бу үлэһит илиитигэр ылар хамнаһын кытта тутулуктаах. Ол иһин хорох ардыгар баҕар экономия оҥороору дуу, баҕар били уларыйыы түмүгэр бу былырыыҥҥыттан учуутал хамнаһа түһэн хаалар диэн дуу санааттан холобура хорох оскуолалар итиннэ күһэргэ көһүллэллэр күһэллии баар ол гынан баран хорох түгэҥҥэ ити ыйытылаһан токоолоһон көрдөххө дьиҥэр туох даҕаны оннук улахан хамнас түспэтин үрдүнэн көһөр оскуолалар эмиэ баар буолаллар эбит. Оннук буолар эбит. Учууталлар тиийэллэр. Дьэ тиийэр. Атын оскуола эмиэ көрөр буоллаххыт. Истэр, кэпсэтэр буоллаххыт. Ото мен били эпикка дылы ол туох учуталлыырым таһынан саха тылын учуталлар сайдыы диэн ассоциациялаахпыт бу республика үрдүнэн. Ол чэрчитинэн председательбит Жанна Федоровна Барашкова кинини кытта уонна бу Светлана Афанасьевналаах институтка үлэлиир дьоннорбут куорат иһигэр эмиэ ассоциациялардаахпыт, улуустар аайы методическай холбоһуктар диэн бааллар. Ол бары холбоон итирдик үлэ таһааран көрдөхпүтүнэ үлэһиттэр тиийэллэр саха тылыгар. Ханна эрэ тиийбэт үһү диэн биллэрии таҕыстара ол түргэн баҕайытык хабыллан хаалар. Ол аата баар диэн, баар. Төттөрүтүн холобура бу кэнники тенденция диэхэ нучалыы били биэс күннээх үөрэххэ көһүү киирэн таҕыста. Ханна ити былырыыҥҥыттан хаҕалаан ол түмүгэр холобура бу учууталыҥ чааһын сүтэрэр буоллаҕа дии. Үөрэтэ сылдьыбыт учуутал. Аны били атын чаастарынан холбуйан, аны урут төрүт культура диэн уруок баар этэ. Тоҕо хонус сылларга концепцияны кытта киирбит. Ол кэнники культура народов Республики Саха Якутия диэн уларыйбыта. Онтон кэнники ОДКНР диэҥҥэ уларыйбыта. Основа духовно-нравственной культуры России диэҥҥэ уларыйбыта. Ол эмиэ хас даҕаны варианнаах. Ол билиҥҥи хокуонунан өссө кытары уларыйыах курдук туруктаах турар. Ити биир кэм итинник били уларыйыы бара турар. Ол биир өттүнэн били үөһэ били Россия үрдүнэн барыта маннык сааһылаан биир туохха өйдөбүлгэ аҕалар инниттэн отон оһоллор буоллаҕа дии. Судаарыстыба Ол гынан баран биһиги онно бу бэйэбит Ил Түмэммит нөҥүө, бэйэбит Госдумабыт били депутаттарын нөҥүө биһи общественность быһыытынан онно бэйэбит санааларбытын тиэрдэн бэйэбит бу бырааппытын конституцияҕа баар бырааппытын эмиэ көмүскүөхтээхпит. Дьэ күндү истээччилэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт уонна ол кэнниттэн эһиги ыйытыыларгытын кэтэһэбит 32 00 66 32 11 66. Өссө төгүлүтүү күнүнэн күндү истээччилэрбит тэтим чааһын иккис түһүмэҕэ бүгүн дьэ биһиэхэ кимнээх кэлэн олороллорун өссө биирдэ билиһиннэриим. Саҥа холбоммут дьоннор баар буолуоххут. Айыы кыһата национальнай гимназия саха тылыгар учууталлара Рустам Николаевич Каженкин уонна Светлана Афанасьевна Липатова кэлэн олороллор. Биһи кэпсэтиибит ити ийэ тылбытын үөрэтии уонна уопсайынан бу саха тылын дьылҕатын туһунан ону хайда эмэ таарыйан тугу эрэ оҥорбут киһи диэн ол толкуйга туһаайан кэпсэтиибит ыыта олоробут 32 00 6 16 уонна 32 11 6 16. Дьэ, биһи инники ыйытан ахтан аһарбыттары быһыылаах типа холобур саха тылыгар аҕа оруола диэн. Онно дьэ. Биһиги оскуолабыт олох хара маҥнай тэриллиэҕиттэн ити Тэрис курдук, Ханаайа курдук, ити Ульяна Алексеевна Винокурова курдук элбэх киһи кыттыһаннар бу оскуола хайдах үлэлиэхтээҕий диэн барылын оҥорбуттар эбит. Ол быһыытынан манна бэйэ холобура уонна аҕа эр киһи оруола эмиэ хоруллан хаалбыт эбит. Инньэ гынан биһиги оскуолабытыгар 14 сыллаахха төрүттэммит аҕа түмсүүтэ улахан баҕайы үлэни оҥорон кэллэ бу 10 сыл устата. Холобура, 14 сыллаахха диэри биһиги директорбыт Лидия Петровна Шамаева холор муҥхаҕа куйурга оҕолору бэйэтэ илдьэ барар эбит. Онтон дьэ бу аҕа түмсүүтэ тэриллиэҕиттэн кини Онно бу аҕаларга ити үгэспитин туттаран кэбиспитэ. Инньэ гынан бу сыл аайы тиһигин быспакка эрэ Нам улууһугар биһиги муҥхалыы тахсабыт. Ото били оҕолорбут наһаа элбээн хааланнар били талан игиннээн бу техника, бензин боппуруоһа иһин биир уустук оҕус ол иһин холобур буолаары ити хин биир ити үгэспитин илдьэ сылдьабыт бу төһө да элбээтэрбит. Ити үчүгэй баа үгэс итини олус сөпкө таарыйбыккыт ити холобур муҥха илдьэ сылдьыы диэн холобурун биһи былыр былыргыта илдьи кэлбит оттон үгэспит араас идэлэрбит иһин барыта саха тылын барытын тутаайдьар буоллахтара дии. Ол оннук үөрэтии бу оҕо сахалыы тыыннанарыгар үчүгэй баай этинник. Ол тосхолго туох диэн сурулла сылдьар бу тыл уонна дьарык бииргэ сылдьыахтаах диэн. Дьэ көр. Ол сөпкө Оччоҕуна эрэ хайдыы барар диэн ону директорбыт биһиттэн холобура инник тэрээһиҥҥэ барыахпыт иннинэ былаанныы олордохпуна куруук ирдиир. Дьарык тыл, дьарык тыл. Ол куруук баар буолуохтаах диэн. Көр директор олус олус сөпкө ирдиирдигинэн. Ону сөптөөх киһи көстөн ол 14 сыллаахха биһиги бокуонньук коллегабыт Ньурба уола Николай Викторович Андреев диэн баар этэ. Бу олоххо сэрэхтээх буолууну уонна ахсаан предметин үөрэппитэ биһи оскуолабытыгар. Кини наһаа улахан үлэни оҥорон барда. Билин кини холбуйар киһи баар. Көстөллө уолаттар бааллар. Бу итин истиэххэр истэбит алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Дьэ Бастакы түһүмэх. Борокуопай Хабаров аҕыс мүлүүнэ быһа лахсыйда. 12 мүлүүдэни бу табаарыстарыгар ыҥырбыт ыалдьыттарыгар алталыы мүнүүтэ курдук кэриҥнээх эрэ тыл эттилэр эттэ. Мин тыллар манныктар бастакытынан. Бэҕэһээ тыл күнэ. Туох да үөрүүлээх бэртээхэй бырааһынньык дии гынан баран маассабай информация төрүт пустой эттэ. Ону билиниэххэ наада. Маассабай информация ханнык даҕаны быа да эпиир Уону бу биллиилээх дьоннорбут ити санаайалар арааһынай манна дьэ араадьыйа саҥарар дьон элбэхтэр ээ. Улахан биллиилээх Пилипа биин курдук доктордар төрүт тахсыбатылар манна телевизорга радио. Этте. Үсүһүнэн саха тыла государственнай тыл этте. Государственнай тыл буоллара биһи политикабытын ыйан кэрдэн биэрээччи государство дьонно парламент, депутат, правительство бу дьонно бу ханна бардылар? Бэҕэһээ биир да киһи быгалаабат. Төрдүһүнэн, мин боростуой боростуой соҕустук этэбин сэттэ. Дьэ бу аат үҥсүүтэ диэн баар. Ийэ ийэлэр түмсэллэр. Ити аҕаларга биэрдик эттиги сэттэ. Бу дьоннор бу ханна утуйа сылдьалларый? Тоҕо боппуруоһу күүскэ туруорбаттарый? Ыччат сайдарыгар уонна ыччат бу өрөспүүбүлүкэҕэ сахалыы тылы баһылыы буоллахтарына национальный колорит диэннэр холобур биһи куораппытыгар төрүт кэмчи тыаларга да кэмчи этэ. Бэсиһинэ тыл политиката сайдар буоллаҕына биһи аһары бытаарымыахпытын наада этэ. Атын омуктар үрдээх күүскэ сайдаллар эһэттэ. Биһи манна сайдар булахпын бачча бачча үчүгэй сокуоммутун, бэйэбит сокуоммутун күүскэ үлэлэтэн, тыл политикатыгар күүскэ үлэлээн, ийэ тыл диир булах ийэ тыл, аа тыл диир аа тыл политиката күүскэ барарын сахалыы мунньахтарга, арааһына кэмпириэнсийэлэргэ ыытарга дьону биир кэлим сэлэлэтиэххэ наада. Янаахайдаай. Дьэ, Уйбаан Турантаев дьэ бэт уһунну элбэх ыйытыыны истэбит олу. Өссө бу ыйытыыны истэбит. Алло, дорооболорун. Дорообо. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу Булуҥ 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 улууһуттан Маһалай Иванович Бурцев диэн тиийдим. Дьэ бу мин бэйэм Союз поколениета Союзка үөрэммит киһи буоларым быһыытынан урукку Союз эрдэҕинэ тыа сирин оскуолаларыгар Саха тыла, литературата, суруга диэн исписээннэ анаан туһунан уруоктар бэриллэр буолаллар этэ. Бу отто чээрэ олох умнуллан, тыа оскуолаларыгар чаастарын сарбыйан, олох туһунан тыл курдук туора анньыллар балаһыанньалар үөскээн сылдьыбыттара. Дьэ билигин бу Ол балаһыанньалар урукку Союз эрдэҕинээҕи үөрэтии эттэринэн-хааннарынан аһыйан манныкка тиийдэхпитинэ табыллыа суохпут диэн тылбытын өрө тутан үөрэппит кэмнэригэр төннөн эрэрбитинэн сүрдээҕин диэн үөрэ истэбин. Төһөтүн диэн биһи саха омук буоларбыт быһыытынан ханнык да омукка, ханнык национальноска тиийдэхпитинэ эн ханнык омуккунуй диэн ыйытар түгэннэригэр сахалыы эппиэттээн Бэйэм культурабын духуобунаспын үчүгэйдик быһааран биэрэр кыаҕа суох эбит буоллахпына, мин бу толору сыаналаах киһинэн ааҕыллыбаппын. Инньэ диэн буолар этэ. Национальность ханнык да национальность бэйэтин тугун үчүгэйдик олоро сирин билбэт буолла бу толору сыаналаах киһи буолбаппыт. Ол курдук даҕатаммын бу 2-5 сыллаахха бэйэм ол Союз эрдэҕинэ үөрэппит туох историяларынан ааҕаммын бэйэм ити Рустам бэккэ билэр 2005 сыллаахха сахам тылын убаастааммын сахам тыла диэн суруйбут ити хоһооммун ааҕан иһитиннэрим. Биһи сүрдээҕин киэн баай дуол ис хоһоонноох туох тыллаах өстөөх дьоммут. Хантан хомуллан кэлбитин бу хоһооҥҥо бэйэҕит истэҥҥит сыаната биэрээрин. Сахам тыла. Сахабыт тыла айах атан кыра оҕо эрдэхтэн күҥҥэ алтыһар туһунан остуоруйалаах, үйэлэртэн өбүгэлэргэ бэриллэн кып-кыратык-кыратык хаҥаттан, латыынныы бичиктэн тэйэн киргистин киргистэрдиин кэрэлэһэн, түрдэрдиин тобулсан, эбээнниин эбэҥкилиин эйэргэһэн, монголлардыын модьоҕолоһон, тунгустардыын турулаһан, казахтардыын майгыннаһан чуукчалардыын урурҕаһан, көскө киирбиттэрдиин өйдөһөн, бу баай тыллаах киэҥ-куоҥ остуоруйалаах баараҕай омуктартан барыллаһан мунньуммут, бүгүҥҥү күҥҥэ иҥэн-сүтэн хаалбакка ийэбитин иэйэр ийэ тылбыт, аҕабытын алгыыр алыкы кэриэтэ. Улаханнык убаастаан төбөтүнтэн көтөр албан аатырдар суон сураҕырдар Айхаллаан туойар сахабыт дэнэр бэлиэбит, сахабыт тыла, сахабыт сирэ. Бу ханнык омуктарга майгыннаан биһал паабыппыт тибилигитин ити туһунан остуоруйа искитигэр маннык киэн ис хоһоонноох тыллаах өстөөх эппит диэҥҥит сыаната бэринэн тураҥҥыт үлэҕитин дөстө күрүлээхтик, дөстө күргүөмнээхтик өрө көтөҕүллэн кэлэр кэнчээри оппут силиспит тылбытыттан өспүтүттэн үүнэн таххарын туһугар үлэҕит иһин барҕа махтал буоллун. Дьэ, дьэ, сөп. Дьэ, бастаан Уйбаан Турантаев ыйытыытыттаах ылахы уонна манна сыанабылы биэриэххэ буолла бэйэҕит иһиттигит. Саха биллэр дьоно бу иһитиннэрэр сириэстибэлэринэн олох тахсыбатылар. Дьиктааны баҕаһа илэрээ күн тэрээһин бастаан тэрээһиҥҥэ бэлэмнэнии, онтон тэрээһин ыытыллыыта үрдээх этэ. Биһи бэккэ билэбит, бэйэбит ыҥыра сатыыбыт, таан сололору уһуктан хайдах аҕалыаххыный диэн. Дьэ эрэ итиннэ Уйбаан Турантаев ыйытыыларын кэпсээҥҥэ аҕа түмсүүтэ, ийэ түмсүүтэ диэҥтэн тоҕо боппуруос туруорбаттарый диэн. Ол Вопрос туруоруута диэн манна хим бир туруорсар буоллахтара дии. Ол гынан баран ити арааһа тугу эттэ быһылаах. Ол дьоҥҥо тиийиитин, ол иһитиннэрии баарын-хуоҕун туһунан этэр быһылаах. Оннута хим биир мин этиэхпин баҕарабын төһө да билигин интернет уонна социальнай ситим хайдыбытын иһин норуокка хаамай чугас уонна норуокка хаамай тиийимтиэ бу биһиги олохтоох телевидениебыт уонна олохтоох араадьыйабыт. Бу нөҥүө эрэ биһиги дьоммут норуот бу бэйэтин истиэн баҕарарын, тугу көрүөн баҕарарын уонна бу туох баарын суоҕун ол хайдаҕын тугун сыаналыыр кыахтаах дии саныыбын. Ол иһин туруорсубат буолбатахтар, үрдээх элбэх кэпсэтиилэр бараллар. Ол гынан баран ол сырдатыытын чааһыгар холобура тугунан биллэрэр, көрдөрөр, иһитиннэрэр бу ньымаларынан буолбакка баҕар хаһыатынан уонна социальнай ситимнэринэн барбыта буолуо дии. Ону тустаах дьоннор бэйэлэрэ туох оҥостуохтара буоллаҕа дии. Түмүк оҥостуохтара буоллаҕа дии. Оннук олар. Тыл политикатын сайдыытыгар таарымакка наада диирэн дигини кыдьык тоннук буоллаа дии. Эһиги туох диэтигити онно? Мен бастакы тиибэр эппитим ди. Сөптөөх үлэлэр бириэмэтигэр оҥоһуллуох суохтарын наада. Оччоҕо биһи бэлэмнээх буолуохпут буоллаҕа дии. Ол иһин ити халалта да өттүттэн буолуон сөп. Эбэтэр бу норуот норуот буоллаҕа дии. Дьиэ кэргэн диэн биһи норуот этэр буоллахпыт дии. Хас биирдии киһи, хас биирдии саха киһитэ сүрэҕинэн, быарынан ылынан токкуйдуон наада буоллаҕа дии. Сахабыт тыла сүтэн хааллаҕына биһи оҕолорбутун инникитин хайдах иитэбит, киһи оҥорон таһаарабыт диэн хас биирдии киһи токкуйдуон наада. Хас биирдии киһи токкуйдаатаҕына эрэ кыайар кыахтаахпыт дии саныыбын мин. Аны бу Булуҥтан Баһылай Уйбаанович ити кыдьыктан үчүгэй баа хоһооно ааҕан иһитиннэрдэ диye итинник. Эһи туох сылабы бириэтигитин Рустам Николаевич билэр киһиҥ баалаах. Ата мин бэйэм Булуҥҥа төрөөбүтүм. Ол иһин туохтуу этэр. Инне тыл уонна сир диэни алтыһыннаран эппитин наһаа сөбүлээтим. Биһиги тылбыт уонна да сирбит буоллаҕа дии. Эн төрүт дьарыгыҥ баар буолар, өскөтүнэн сириҥ баар буоллаҕына. Дьарыгыҥ баар буоллаҕына да тылыҥ баар буолар буоллаҕа. Ол иһин ити олох ыкса ханан даҕаны быстыспат хитимнээхтэр, ол иһин куорат киһитэ куорат сахата ол иһин тылын умна быһыытыйар дьарыгыттан тэйэн хаалар буоллаҕа дьэ манна. Мин өссө биир тугум ыра кэнники ыра оҥостор баҕам диэн бу куорат кытыытыгар туох эрэ комплекс курдук ту парка курдук ту хаха тугун тыа иһирин курдук хири тугура чамадык тэрийбит киһи диэн нуччалытыха дэриэбинэни тэрийбит киһи диэн ону хайа баҕалаах киһи тиийэн хаччы төлөөн киирэн мас хайыттын муус көйдүн куйуурдаатын тугу баҕарар кыннынан баар буоллаҕына ол тиийбэт курдук хорох ардыгар били биһи оҕо сылдьан хин тыаҕа улааппыт дьоннор итин бартан үлэлээн кэллэхпит дии хотонго сылдьан бу хаар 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 күрдьэр диэн тугун билэн элбэх буоллаҕа дии. Ону билиҥҥи хака киһитэ куорат киһитэ чахчы ону хуохтуур буолуохтаах дии саныыбын. Ити Бултан эмиэ тэйэн хаалар. Ити дьар сүтэн хайдары тыл сорҕото эмиэ курдук. Жолкой буоллаач. Охсуулаах баайа курдук итинник. Ол иһин дьарыктарбытын биһи сөргүтүөхпүтүн наада быһылаах дии. Ол аҥардас үөрэтиэрэ диэн буолбах буолла. Учууталлар иһи көрөр дакка буолла дии. Аны итиннэ холобура эбэн этиэххэ сөп бу тоҕо хонус сылларга Эркээйи эргиирэ диэн программа тустаах программа баар этэ. Оҕону иитиигэ туһаайыллыбыт. Кэлин ол сөргүтүллэн бу ити эттилэр ди оҕо төрүөн инниттэн бу тылын бириэхтээхтин. Ол кэми хабан бу киһи хаха киһитэ төрүөн инниттэн ыал буолуор диэри сааһын хабар кэлин саҥардыллан оҥоһуллубут эмиэ барыл бар программа. Бу тэнийбитэ туох тустаах оскуолаларга уонна оҕо уһуйааннарыгар үлэлии турар. Мин таатталар хайдах үлэлииллэрин көрбүтүм. Онно хас даҕаны оҕо саада түмсэн оннук үлэлииллэр эбит, кэтээн көрөллөр эбит, туох да наһаа улахан үлэни ыыталлар эбит. Онон түгэнинэн туһанан бу кинилэргэ улаханнык махтаныахпын баҕарабын. Бэлиэтээн этиэххэ наада диктаан урут эти тоҕуон сыллар бүтүүлэригэр икки тыһыынча сыллар саҕаланыыларыгар даҕаны диэххэ дуу оҕо иитэр уһуйааннарга сылдьан көрдөххө олоҥхоттон аҕаланар курдук этэ дии ойуулара бичиктэрэ барыта ити дьиэлэрин иһэ ойуулара бичиктэрэ барыта сахалыы тыыннаах наһаа үчүгэй итиннэ ити куоракка элбиирэ буоллар диэн итинник киһи баҕарыа этэ диэн. Итинник Үлэ. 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 Үлэ буолар буолла Үлэ ити буолар. диэбит. Оннотон сайыҥҥы сынньалаҥ эмиэ тэрийэр манна куоракка элбэх оскуола оҕо сынньалаҥын тэрийэр тылга туһаайан. Холобура биһи оскуолабытыгар лааҕырдарбыт эмиэ сүрдээх күүскэ үлэлииллэр. Куорат оҕолорун тыаҕа таһаарабыт. Ханнык баар оҕону да? Баҕалаах оҕолор. Баҕалаахтар мунньан. Куорат оҕолорун, тыа оҕолорун. Үөрэнээччилэрбитин. Оннотон элбэх элбэх оҕолоох ыаллар Оскуола иһинэн. Хабыллаллар. Онно Төхтүргэ, Мэҥэ Хаҥалас Төхтүрүгэр, Таатта улууһугар, Таатта Баайаҕатыгар, Баайаҕатыгар тахханнар оҕолор бу тыа иһирэ диэн тугун билэр буоллахтара дии. Онно тахханнар оттуур дьарыгы да көрүөхтэрин сөп илэ харахтарынан. Көрөллөр дуу, дьарыктанан кыттыһаллар. Бииргэ, барытын бииргэ. Барытын бииргэ балыктыыллар, онно быһах оҥостоллор, ууһу кытта алтыһаллар. Үлэ онно иһин биир оҕо тыла хайдар буоллаҕа дии. Оннук буоллаа дии. Главное оттон Ол оннук хас биирдии оскуолаҕа барытыгар күүскэ оннук тэриллэрэ буоллар, олох атын буолуо этэ. Кырдьык. Куорат оскуолаларга сүгэр барыларыгар диэн хады. Оччо ханнык баара омук сөбүлүөтэ итини дьигинэ эттэххэ дии. Дьэ билигин оттон биһи кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн үһүс түмэхпитин саҕалыахпыт. Дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биэриибитин салгыыбыт. Уоннаттан билигин дьэ Светлана Афанасия туһаайан ыйытаары гынабын. Эн өссө бу саха тылын учууталын таһынан инститүүккэ учууталлары үөрэтэҕит диэһинэ. Ол туһунан баһаалыста кэпсээр хайдах быһыылаахтык үөрэтэр учууталлар хайдахтарый? Биһи инститүүппүтүгэр бу саха тылын үөрэтэр хаапыдыра диэн баар. Биһи онно иккиэбит. Феврония Васильевна Ядрихинская уонна мин буоламмыт халайан ыытабыт. Республикабытыгар оттон саха тыла саха тылын учууталлара биһи инститүүппүтүгэр кэлэннэр бу сахалыы саха тылын литэрэтиирэтин үөрэтии ньымаларыгар саҥа ньымаларыгар кэлэннэр үөрэнэллэр. Онтон курстарбытыгар бу олоххо да билиҥҥи олоххо биһиги хайдах оҕолорбутун үөрэтэммит кинилэр болҕомтолорун тардан да төрөөбүт тылга төрөөбүт тылларын таптыы үөрэнэллэригэр араас ньымалары булан үөрэтэбит. Онуттан биһини кытта тэҥҥэ хотугулуу-илиҥҥи университет биһиги учууталларбыт эмиэ кыттыыны ылаллар. Ыҥырдахпытына кэлэннэр эмиэ бу үөрэтии ньыматын грамматика, наука өттүтүгэр эмиэ көмөлөһөллөр. Оннуттан улахан туохпутун биһиги опыттаах учууталларбытыгар болҕомто уурабыт. Кинилэр кэлэннэр эмиэ бу бэйэлэрин биир идэлээхтэригэр кэлэннэр баай опыттарын кэпсииллэр, көрдөрөллөр, саҥа ньымаларын, туох саҥа ньымаларын толкуйдаабыттарын кэлэннэр оттон тарҕаталлар, опыту тарҕаталлар. Оннуттан учууталларбыт сайынныннар диэммит бэйэбит республикабитигэр бүтүн Россиятааҕы төрөөбүт тыл бастыҥ учуутала диэн күрэҕи ыытабыт, төрдүс сылбыт буолар быйыл. Онуоттан улуустарга эмиэ ыытыллар. Улууста, улуустарга ыытыллан бастыҥнар талаллан кэлэннэр күрэстэһэллэр. Бу күрэх күрэс учуутал уопутун хаҥатарыгар, тарҕатарыгар, бэйэтин үлэтин чөкөтөрүгэр, сааһыланарыгар, туора саҥаны буларыгар, хайдарыгар наһаа улахан күүс буолар. Онуттан биһи учууталларбыт үрдээҕин манна болҕомтолоохтук сыһыаннаһаннар кытталлар. Быйыл холобура Тааттаҕа Таатта улууһун улуустааҕы күрэҕэр бараммыт көрөн истэн кэллим. Онно буллаҕына Тааттаттан сэттэ учуутал кытынна. Онно биһиги куораттан биир учууталбыт Борустан Николаевич баран кыттыыны ылан кэллэ. Бу Таатталар үлэлэрэ мин санаабар хас биирдии улууска холобур буолар диэхпин баҕарабын. Тарҕаныан наада. Тарҕаныан наада. Бэйэлэригэр эмиэ учууталларын хамсатаннар, учууталларыгар болҕомто уураннар, маннык тэрээһиннэри тэрийэн ыыталлара бэйэлэрин үлэлэригэр көдьүүс буолар буоллаҕа дии, көмө буолар. Ол иһин маннык болҕомто баар. Оннуттан биһи куораппытыгар Тыыннаах тыл диэн проект бар үлэлээбитэ. Бу проегы биһиги 2019 сыллаахтан тэрийэн үлэлэтэбит. Саха тылын учууталлара куоракка элбэхпит. Хас да оскуола буолан кыттыһан үлэлиибит. Тоҕо тыыннаах тыл димул? Оттон толкуйдаан оннук таһаарбыппыт тылга тылга болҕомто уураары. Таатта улууһун кытта бииргэ толкуйдаабыппыт. Опыты тарҕатарга тэҥҥэ үлэлиибит. Ол үлэбит сайдан баран иһэр. Онно холобура биһиги оскуолабыт олоҥхо түһүлгэтэ диэн түһүмэҕи ыытабыт. Онно буллаҕына биһи куорат оҕолоругар олоҥхо олимпиадатын толкуйдаабыппыт. Олоҥхону оттон биһиги бэһис класстан онус класска диэри үрдээх элбэх олоҥхону үөрэтэбит, онно болҕомто уураарыбыт. Бу ыйытыы киирдэсэ онно хоруйдаан бин кэпсэтиби алгыахпыт. Истэбит алло. Алло, здорово, здорово. Здорово. Кусалтан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович диэн эрийэбин. Дьэ кэлиитэ омукпут, кэлии омукпут диэн эһиги туох баар араадьыйанан, телевидениенэн барытынан дьэ кэлии омукпут дии туохтуугут, онтугайгыт буоллаҕына, оҕолоргут буоллаҕына биһи кэлии омуктарбыт диэн токкуйга киирэллэр. Былыр-былыргыттан ити Булуҥ Баһылайга тиий, Ханаабырга тиий, Халымаҕа тиий, биир да барыта сахалыы барыта саҥарабыт. Ким даҕаны ол оннук маннык киргизтии дуу, монголлуу дуу, туохтуу дуу саҥарбат. Ити туохтары бүрээттэри холобурдууллар гынан баран бүрээттэри үс омукка олороллор. Тоҕо диэтэххэ Акимскайдар диэн дьиннээх бүрээттэрбит дииллэр, онтон монгол монгол кытайыгар олорооччулар дьэ монголлуу саҥараллар, онтон ортотугар буоллаҕына нууччалар, кытайдар иннэ барыта ити үһүөн күбүстэхтэринэ үһүөн кэпсэппэттэр. Дьэ. Хайдахтан өйдөспөттөр. Биһи буоллаҕына Булуҥтан кэллин, ити Баһылай кэллин, манна Дүпсүнтэн тиийим, бары өйдөөбүт, бары Биир тыл дьэ. биһи сахалар, сахалар бары манна үөскээн олорбут дьоннор эбиппит, сөптөөх. Аны буоллаҕына мин ити бу МБК-лары критика диибин. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххинэ дьон ити туох баар бу кэрэ аҥаргын, кэрэ күүстээх аҥаргын дии. Ол кинилэр илиилэр атахтара тостубутун дуу ханнара баран араанньы буолан курдаттыырдарын истэрэ туохтаабытын кинилэр хантан билэннэр ити дьону барытын аҥаардыыллар быһаҕастыыллар. Ити диэн сыыһа уонна Этэбин. Тылы Дьону туттуу. үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Ити чохоон диэн тыл чохоон диэн тыл оттон ас буоллаҕа дьэ. Онно кинилэр буоллаҕына туора муурдук тутуох курдук өйдөбүлү биэрэллэр. Онтон күөччэх диэн тыл буоллаҕына уһун уктаах, аллараа төгүрүк мас, ону кэрдиистээх ол күөччэх диэн сөптөөх. Онтон ытык диэн буоллаҕына тугунан сүөһү муоһунан оҥоһуллан туохтаммыт ытык диэн буолар сөп. Дьэ, аха. Саха тылларын барытын сөпкө Бириэмэбит бүтэн эрэр дии. Бу ыйтыыны истэн биһиэххэ бүтэһик ыйтыыны. Дьэ, истэбит алло. Дорооболору! Дорообо. Дорообо. Бастатан туран, бу сахабыт тыла эстэн эрэрин бука баһаарыста бары даҕаны долоҕойдооҥ эрэ. Онон эһиги үрдүкү уоргаҥҥытыгар ол мааркапка ду кимиэхэ дуу тиэрдиҥ саха тылыгар олох туспа болҕомто ууран уһуннук арыый уһуннук буолар буолбат араас прямой эфир элбэх. Онон бииринэн уһуннук биэриэххэ, дьон норуот тылын истиэххэ, өйү-санааны кэҥэтиэххэ, оччоҕуна эрэ саха тыла тыыннаах буолуо чыычаахтар. Биир ити биир эрэ дуола. Онтон уопсайынан бу сахабыт тыла эһиннэхпитинэ биһи бу туох да сүүһүнэн ыччаты төрөтөн ууһатан хаалларан баран кинилэр кэпсэтэр тыллара суох буоллахтарына дии биир бэйэм төһө да оҕолорум сахалыы биллэллэр кэлэр кэскиллэригэр сүрэҕим быарым ыалдьар. Дьэ, аха. Сөп. Ити Афанасий Гурьевич олус сөпкө бэлиэтээтэ. Холобур, оттон биһи үксүн кэлии дьоммут ханна да улуустарга да тиийдэхпитинэ кэлии киһибин диэн ити арахсыбарбыт, хайыыбыт. Оннооҕор бу саха омуга манна кэлбитэ диэн соҕурууттан төрүттээхпит диэн киэн тутта курдук кэпсииллэр этэ дии. Билин тохтоотулар быһыылар. Дьиҥинэн саха оттон бу Өлүөнэ сүнньүгэр кэлэн үөскээбит омук буолла. Араас ити омуктардыын олохтоох омук олохтоох омуктардыын бииргэ алтыһан үөскээбит омук буолар диэн. Итинник буолар буллаа дии. Аны саха тылыгар болҕомто ууруохха наада диэн этэр. Тоннук буоллаа дии. Болҕомто ууруохха наада. Наада. Хаха биир мэханабар бэйтин уратыта. Холобура били пандемия буолбута дии. Да. Ол кэмҥэ биһиги туох баар уруокпутун барытын били туох нөҥгө ыытар этибит. Интернет нөҥүөчэ. Аха, онно били дьиэтигэр оролор орого бу учуутала тугу хаҥарарын истэр буоллаҕа дии, төрөппүтэ истэр, онно эһээтэ эбээтэ баар буоллаҕына. Миэхэ хороҕор хоруйааччылар ити ити тугу эттиҥ диэн. Эбэтэр тугу эрэ сыа хаҥарбыт буоллахпына биир эмиэ итинник биир эмэ тылы бу бу туох диэн эттиҥ диэн, бу сыыһа быһыылаах эҥин диэн. Итидук хайааччылар онон ити биир хаха ротата дии саныыбын. Тылга кини болҕомтолоох он хаама ити бу иннинэ этэн аһарбыппыт били сир уонна тыл диэн. Бу хака хаканы хаамай таарыйар ити икки эйгэ дии саныыбын мин. Олох иннин биэрбэт уонна биир да хака итиннэ. Маннык буолуохтаах харыстыахтаахпыт бүттэ диэн. Мин ити хаканы хака уратытын курдук көрөбүн итини. Ота билигин бу саха тыла сайдан эрэр диһанныгыт туһуохт. Учуталлар эһиги. Ону хайда көрүөххэ сөбүй сайдан эрэрин Били кэскилгин кэнчээригиттэн ыйыт диэбиккэ дылы эн үөрэтэр оҕолоруҥ ол хахалы толкуйдуур буоллахтарына улаатан баран тугу оҕолорун хахалы иитэр буоллахтарына улаата эн учуутал быһыытынан биир хоругуҥ эмиэ туолбут курдук буолар буоллаҕа. Сахалыы оскуолаҕа аҕалар буоллахтарына. Онон тутатына ити көстүбэт туора күн дьыл өр сыллар наадалар буоллаа. Холобур маннык көрөбүн. Эн үөрэппит оҕолорун оҕолорун сахалыы хаҥарды үөрэтэр буоллахтар ити ситиһии буолар. Ли кини хака тылыгар холор туттарсан киирэллэр. Оҕолор оннук оҕолор. Оннук оҕолор элбэхтэр дэһиэхэ. Миэхэ бааллар мин үөрэппит оҕом икки оҕом учуталлыы сылдьар. Саха тылын учууталлара. Саха тылын учууталлара. Икки оҕо онно билигин үөрэнэ сылдьар студеннардаахпын. Үөрэнэ киирэллэр, айыы кыһатын оҕолоро киирэллэр саха тылыгар. Наһаа сөбүлээн үөрэнэллэр. Оннуттан киэн туттабыт оҕолорбутун. Решетников Алексей холобура биһи оскуолабытын бүтэрбитэ. Федорова Светлана элбэхтэр Алексеева Диана аттаатахпына Бэппин уончалар уончалар. Тыһынчаҕыс сүүс оҕону үөрэтэр эбиккит. Ити оҕолоргут барыта сахалыы тыыннаах дьон буолан тахсыахтарын наада буолла дин хайдара оннукка иһигүлэлиит. Хас учууталга тиһи барыта саха тылыгар? Хас класс аайы учуутала бар. Ити чуло хас кула түөтэрэ Саха тылын учууталлара. Ол элбэх тыл аҕыйахту. Чааһынан хөп түбэһэр. Чааска төччө эрэ дөччө. Бэһистэн тохсуска диэри чопчу чаас көрүллэр буоллаҕа дии. Онно били хас учуутал нааданы диэн били бэйэтэ маннык хуоттанан таххар. Онно түөрт учуутал хөп түбэһэр онно. Аны туран тибу холобур иһи саха тылын учууталлара буолаат уонна бу араас тэрилтэлэргэ үлэлиир уопсастыбаннай даҕаны атын да тэрилтэлэргэ саха тылын тарҕатыыга, күүһүрдүүгэ онно туһаайан үлэҕитин ыытар эбиккит. Дьэ эһи санааты билиҥҥи үөрэтиигэ учууталларга туох нааданый? Чааскыт элбиирэ дуу, хамнаскыт үрдүүрэ туох нааданый уопсайынан? Хайда өйүөххэ нааданый? Мин санаабар болҕомто наада учууталга. Хорох биһи холобура айыы кыһатын ылбакка ветеран оскуолаларын көрөр эбит буоллахпытына биһиги куорат оскуолаларын холобурдуохпутун сөп холобура чаастара кыччыы турар һин биир кинилэргэ оннуттан расписанияҕа да туруоралларынан да көрдөххө туохтаах оҕус көйгөтүллэр курдук Сахалыы көйгөтүллэр. Холобура хубуота иинэ түөрт туруора хатыыллар эбит хатылын ону төрөппүт оҕотун хубуотаҕа үөрэттэриэн баҕарбат буоллаҕына холобура бу төрөөбүт тылы талымыан эмиэ хөп үөрэтиини итинник иин тухтар харгыстар таххаллар эбит ол иһин оттон барыта тэҥ буолуоҕун баҕарабыт биһиги айыы кыһатын курдук оскуола элбиэн баҕарабыт айыы кыһатыгар баар биһиги халайааччыбыт курдук Лидия Петровна курдук халайааччылар үүнэ хайда туруохтарын баҕарабыт Оннуттан хас биирдии оҕо дьиэ кэргэнигэр да төрөппүтүгэр эмиэ үөрэтэр буллаҕа дии төрөппүтүн бэйэтэ. Бэттэх хайыһыннарыан хас биирдии төрөппүтү хахалыы оҕотун үөрэттэриэн баҕарабыт. Ону бэйэтэ улаатан баран ыччат киһи быһыытынан да бу төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буолуон баҕарар буоллахпыт дии. Саха иһигэр төрөөбүт дойдутугар саха иһигэр диэн. Аха тылыгар төрөөбүт тылыгар. Өһүгэр онно болҕомто ууран Иннэ ордук холобур эһигэри үлэҕэ туга буолбатах буолла. Итиннэ туох баар бары төрөппүттэр, норуот бүттүү кыттыстаҕына эрэ итиннэ. Холобур ити тылы үөрэтии диэн учуутал үлэтэ диэн биир хайысха буолар. Аны туран биһиги этэн аһарбыппыт дии, биһи тылбыт өспүт бу сиртэн эмиэ тутулуктаах диэн. Хайдах тутта хапта сылдьаргыттан дьарыккыттан. Ол аата туох баар дьарык диэн ол аата олохпут араас эйгэтигэр барытыгар өйүөххэ наада диэн курдук өйдөбүл үөскүүр дии. Оннук буолар дии. Дьэ эрэ эйиэхэ түмүккэр Рустам Николаевич. Мин быйыл биһиги суругунан литературабыт 125 сыла диэн бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Онон бу сыл биһиги бу оскуолаҕа сыһыаран үөрэтэр айымньыларбытыгар туох эрэ үчүгэйи, үйэлээҕи оҥоро сатыахтаахпыт. Учууталлар буоллун, төрөппүттэр буоллун, бу оскуолаттан хаҕалаан биһиги республикаҕа тиийэ халалтабыт буоллун, манна биллэн турар үөһэ өттүгэр туспа тосхол барыл ылыллан ол хүннүнэн үлэ бара турар. Ол гынан баран сүрүн санаа сүрүн хамсатар күүс хим бир аллараттан таххыахтаах. Оччоҕуна ордук хотуулаах буолар. Оннук буолар тахсар дии. Түмүккэр Та түмүкпэр этиэхпин баҕарабын хас биирдии саха киһитэ билиҥҥи тыҥааһыннаах кэмҥэ өйүн-төйүн булан бу төрөөбүт тылбыт тыыннаах хааларын туһугар охсуһуон наада диэн болҕомтоҕо ылыан наада охсуһуон наада диэн оччоҕуна эрэ биһиги бары бииргэ буллахпытын эрэ маннык кыһалҕаны быһаарыахпыт. Сөп. Дьэ күндү истээччилэрбит бүгүн биһиэхэ ийэ тылын күнүнэн сибээстээн хитимнээн Айыы кыһата Национальнай гимназия саха тылын учууталлара Рустам Николаевич Каженкин уонна Светлана Афанасьевна Липатова кэлэн ыалдьыттаатылар. Дьэ кырдьыктааны бу сахабыт тылын туругун эһи бэркэ билээт бары ыалдьаҕат кини сүппэтин, алгыы хайдарын туһугар ону ону сайыннаргыттан бары бары биһиттэн тутулуктааны өйдүөх тустаахпыт. Эйиэхэ бары түөнү ситиини баарабыт.